Shete stasha. Hesus ta kai pa di dos bes bou di su krus. Nos ta adorá bo, Kristu, i nos ta bendishoná bo. Pasobra bo a salba mundu pa bo santa krus. El a karga nos sufrimentu, el a wanta nos dolónan, el a keda machiká bou di peso di nos pikánan. Ta e a wanta kastigu pa nos sali liber i ta pa su heridanan ku nos a haña kurashon. Pero Señor Dios a lag'é karga tur nos maldat. Reflekshon, Henter kurpa di Hesus ta morde, e ta tembla di tantu doló. Un kaminda asina malu yen di buraku. Atrobe Hesus ta kai na suela. For di su wowonan i su nanishi ta kore sanger. Su man i rudianan ta tur raspá. Nos fayonan, nos debilidatnan ta laga nos kai kada bes den mesun eror. Fayonan ku ta debilitá nos bida matrimonial i familiar. Fayonan ku ta afektá e relashon i bon komunikashon. Na e stashi aki kaminda nos Salbador a kai pa di dos bia oi su krus, nos ke apelá serka nos Tata riba su kompashon. Su kompashon pa e momentunan ku nos ta trompeká den bida i pa motibu di nos debilidatnan humano. Nos ta buska eskusa. Nos ta buska otro hende òf situashon pa kulpa pa nos kaida. Òf tambe e momentunan ku nos ta kuminsá reklamá, asta reklamá, kisas kuestioná Abo nos Tata, ku pakiko esaki ta pasa ku nos? Laga na e stasha aki nos para ketu i realisá ku sin e peso di un krus i sin trompeká na kaminda, ta kon nos por sa i eksperensiá realmente e balor i amor inmenso di nos Tata pa nos. Di a laga su úniko yu wòrdu tratá asina ki wòrdu matá pa nos pikánan. Esaki realmente tin ku pone nos komprondé i realisá ku ta huntu kuné nos ta sufri i ke ta pará den nos banda pa yuda nos lanta bèk. I asina gana e kaminda kompleto di bida segun Su boluntat. Mi bon Hesus, kuantu stimashon Bo tin pa nos! Drumi plat abou na suela i ainda Bo ta kòrda riba nos. Ta kiko nos por debolbé Bo pa tur loke Bo ker a wanta pa nos? Hasi nos bida humilde, siña nos resa hopi i warda nos di tur kos malu. Siña nos stima otro mas. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini serka nos. Bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, Meskos ku nos a pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Señor, tene misericordia. Nos pober pekador. Tene piedad, oh Dios di ternura, laba mi culpa, oh Salbador. Si lo mi lamanta, Lo mi bolbe bai serka mi tata, Mira esun ku nan ta mata, Entregando na su tata, Su spiritu bandoná.